Ki te hākinakina iaianei, ki te kore ia e whakaihuwaka ake i tēnei whawhai, me whakairi ake pea i ōna komo mekemeke mō ake tonu atu. Koirā te whakatau a Shane Cameron ki te karere i a ia e whakapakari ana mō te wā whakamutunga i mua i tana whakawhiti atu ki Ahitereiria ki te whawhai atu ki a Dominic Vea. Ngā whiu kōrero a te tangata kua rite ki te whawhai. Mate, I'm so confident in how, how camp's gone, Henry back on board, I'm gonna slaughter this guy. Engari ahakoa te rere o te arero, kei te mārama pai a Shane Cameron kātahi te maunga teitei hei piki mōna, ki te kore a Dominic Vey e hinga i a ia. This, this one here is certainly make or break. If I can't beat this guy and beat him good, you know, um, maybe I'm not in the right sport. It's a Commonwealth title fight, so it's a serious, serious title. Um, and Shane needs to, needs to, um, needs to win and look impressive. Kei te whawhai rāua mō te taitara o ngā whenua here ki te Kuini o Ingarangi. Ā, ko te manako ia ki te wikitōria a Cameron, ko te pae tata kei mua i a ia, he tukinga ki a Danny Green mō te taitara o te ao. Nō reira, he nui ngā hua, he nui hoki ngā taumahatanga, ā, kei te rongo pai a Shane Cameron i taua haepāpā. I think about it enough to put pressure on myself, you know, to put pressure on myself to, uh, to make sure that all the hard work is done building, leading, leading up to this fight, this most important fight of my career. Engari mō te kaiāwhina matua o Cameron a Ken Rensfield, ahakoa te aha he oranga anō kei tua. No mate, no. Life's a journey that ain't gonna end whether Shane loses or not. Ka tū te whawhai nei hei te 20 o Hōngongoi. Heta Gardiner, Te Karere.